Lamsogo haino hai kaponi tripuri takukte bukro norok nugui tongo tripuri khorangni mangplio haino hai Delhi thangnai rokni update tripuri khorangni mangplio norok nugui tongo chala simin ya borei bo kom tongya kho borei rok bo balai no khasrang lai Delhi abhijano thanglaina bagai khatung khajani bisingtei warik murik nglaijak logi sini Tripura hastini sini Tripuri dofani kanmung chunmung no phulugnani bagai bo ahaino Kitring katrang ke goina ganti kan layei belai no mesangjak sung jotono sawimano sini Tripuri dofani jotono selai borom bukuk mani hingkai sung sini berirong nono borom ruo aboni bagai sini berirong bagai no sini Tripuri dofani lukurok bo cultural ni bumung bai tomung chamung kanmung chumung takmung lupmung mani kokrok bo ahino hakuplung pirjago phaidi kokno sawile sawi paya phiaba sengkhanalai nele no chini bukhuk jugrok buma bodolni bukhugono sengkhanalaya no borok busuk jora khasranglajak tongthoklaijak Delhi o thangai Tripura saroni bagai thinang no romoi narnani bagai Greater Tripura Land sarmung no sanai busuk jora tongthoklaijak phaidi jeng khanalaya no norok nai tongo Tripuri khorang opte kono kerengei tongdi Tripuri khorang bai Sung tini belai kakak tung kerja tang bumba sung Delhi abhijan sung tini di promotan ini sung thangnai sini logi kenal sung kenal sung bo IPF di rebut thangnai ini itu sung belai kakak tung kerja tini 1500 ni upor sung oro Delhi abhijan thangoi tongo sung o thangmani karon ini kaisen o sini sung Greater Tripura Land Tripura sarong bagai nanggo Tripura sar thang tongna ninge sung Greater Tripura Land nango hingga abon bagane sung tini oro satawo ruanare lainai sung oro tau phai prothom laijak joton oro phai ka phai botong tabo hingga umai kaino sung dole pale ka thanglainai sung o jaga jongton montoro sung Greater Tripura Land ni bagai sung oro gono obostan o jaga sung sanlainai tai sung oro thangmani yagulo sini bubagra bo oro asobai chimi tongya sung oro Modi ji bai Amit Shah songbai malainai ebong kubuino sung je ini thanglai mani ruanare nai je Delhi o kubuino Tripura sarokni bagai umono last first sung hne jotono sung salayo last fight sini omo sung je sakepano Tripura Land Greater Tripura Land tugui phainani bagai sung ekdom seriously oja sung choba hine mano sini Tripura sarako thinang no tuye amono sung o jaga sung thanglai thamani yagulo sung oro discipline babe sung tonglainai bagai chesta khlailai joto bai mili oi thancha bubagra je kasarmani o thancha bai no thanani ba o jaga thangbo sung thancha keno sung ekei sur ekei kok khai sung sanlainai tabuk to নাইনে কেঙ্গে সং ওমাইকে ইতিহাসে একটা রেকর্ড উংছে নাই যত দল ন চিকন যত দল মিলি হইছে সং কাইসা Tripura Land Greater Tripura Land সানানি হিনে সং থামানি বা ইতিহাস সং কোন দিন গিয়াখো অমন সং নবো আশা খালাयो সিনি ইমাং আবো মুখ থাংনাই তাং হুকে Tripura sa থামচাং হুকে খালাইমিয়া মুং সাফানো চিনি থানি গরে amono sung thansani bagai sung thansang mani nango je nai tongnai je tau nogo tongnai chini bagai suli dihne ang nong bijute ang kobona mosungo je sakaipana sung amo success khai phainani bagai chini saksori ka hamungna ni bagai jotoni saksori tai thansa khai chini je sanmani sung Greater Tripura Land sanani ni thalio jate sung sanmani no boroni bukhao kok sawoi o kokno jate bungni saka bungni khani duaro bujagai sono rinani borok bike dongnani bagai kaitun thane jotono suri jabadi nogotong tutui chuno support khaidi bubagrani saitong mumbai sung tini sini Delhi abhijan no sung thanai sung tini satao rona khainai tabuk ani sai kisi cha sakang ani madam purbo bokta bo sawi kalang thangka belai nako mani kok abo sung jotono Hawan sobadi sung jara YouTube nai tongnai nobo asukoi tongnai takukai bukuk nobo angkri bukuk sana musungo kobo musungo tam bai sini bagai suri bai di sung jate bubagrani o thansani mari o pal ngai no sal
salni logyo sung thanglai tongthani chini dati no bubagrani ma muk thangnani bagoi sung tini sai toklai thani bubagrani thani sung tini bubagra no bo sung belai hambari o khulumung bori kurpaya chung tini belai kepal kotor chini bubagra sungno chini Greater Tripura Land rani bagai asal sal sungno logiri diri ni tongmani sung tini rimantha joto palbak sakhe sung tini thangman lainnya hini chung oro joto kutum laikya abun bagai belai khe chini bubagra nang yak jor tai ani kha hamjamai belai khen khulumo inge te kesa sung belai khen top tong thukjak chung tini thangman bisingti bo chini je chini bubagrani imang abo success ngai abo kubuyingnai chini bkhawo tongo chini puitu tongo chung abono jeska pano chung mannai abo chini khawo tongo inge chung thangmani bisingti bo chung tini thangka hingke romdi salnai tai ko tin din dong nangano inga kyaro sogoi mani bisingo bo chung sogoi nai chung aro chini 2 din rok chini jontro montro chin program tongo chin program khlaijangnai a jagao chini je sannani hini chung je chung imang nugo chung sannani thangmani amono chung sanlainai chung mabu mannai chini khawo tongo poitu abono chung jeska pano chung thangai a jagao sanai chini sak sori chung jeka thango makina chung kra kaham krenge phirok phainai chini asa tongo chini poitu tongo oboni bisingo chung tai kuno wanana krei kuno kirena krei chini kharak jak chini phanangjak chini buri bodol phanangjak chung bubagrano belanya support khayo belanya rogirwo tamni hinmale chini ha chini thinang chini joto sabkus bornai bini yaktise chini imang chini bubagrani imang success ngai chini Greater Tripura Land chung just kapan mana hine che khagao tai maharaja ni bisingtei se rabu je phan mani to mani sungtei chiri khogoi to mani Greater Tripura Land tei sungja sanai to mani omo imang muk thangnai sung obono success khainani bagai sung tau dili obijana thangi tongo tai sung o sabano sung krak khlainani bagai sung sangari khajak sung o sabano khaklap sagai sung tisarnai sung sabani khorang sababanya sung saba khlainai abani bagai tai ha ganangai dapha ganangai sini joto bukong bara 19 dapha tangnai rok nang kobokna musungo tabuko sini buri bodolok tabuko sini buri rok khasia tai ngai tong hangke sisena jara tongko ang borok no kobokna musungo nora agobai phadi kono jagao sung alka jati alka pati alka obo philayawoi sung thamsa khabaksa khlaiye jodi om hake jodi sung thangai makha hake sini mang muk thangnai abon bagino ang bonya musungo joto lokorongno takhok dai khuk songno sung tini nisimi dili obijana thangai tongo a jaga sung jontro mantra asogoi sini hani sini tamo samasya tong abona sung kharang tisanai buba Greater Tripura Land tei sung kharang tisanai a jarawa sini logiwo bubagra tongnai sung mai baksak tongnai aboni bagai sini phan krak phan runai sa tongo sung subu subana simisi aboni bagai sung joto bukuk songno joto takuk songno koboko sung kebo orai pora hingawoi kebo ubrum jabrung sung thansa khabaksa khlaiye sung sabawa nokhalajak